Fy enw I yw Sian Fisher a fi yw'r swyddog ymgysylltu ar Gymraeg. So pwrpas y diwrnod heddi yw i groesawu myfyrwyr newydd a myfyrwyr hen i'r coleg i ddangos i nhw y cyfleoedd sydd ar gael i nhw yn y Gymraeg ac i atgoffa nhw bod does dim rhaid i'r Gymraeg i orffen yn yr ysgol, bod pethau yn parhau fan hyn a bod digon o gyfleoedd gyda nhw fan hyn. Fi yw Emma a rwy'n mynd i astudio bioleg, cemeg a mathemateg. Fy enw I yw Olivia a dwi'n astudio iechyd a gofal, sosioleg a Saesneg Langlit. Yn y bore ni'n gwneud tyma bach o yoga a gweithgareddau fel crazy golf a ni'n gwneud tyma bach o chwarae pêl-rwyd, oedd hwnna'n rili hwylus a ni'n gallu nabod pobl newydd a mae'r cymdeithas yn dod yn agos wedyn. Mae coleg yn amser pwysig iawn i mi yn enwedig oherwydd mae'n siawns i cael dechrau newydd am bywyd, cwrdd â ffrindiau newydd a jyst cymdeithasu gyda cylch fwy enfawr o ffrindiau. Fy enw I yw Wayne Price ac rwy'n darlithydd chwaraeon yn y coleg. Mae'r diwrnod croeso yn bwysig iawn i'r myfyrwyr fi'n teimlo, achos mae'n rhoi cyfle i nhw i ddod mewn, wneud ffrindiau newydd ac i gymdeithasu gyda nhw yn anffurfiol yn y coleg. Mae chwaraeon yn bwysig iawn ac yn ffordd syml i dod â pobl dau gilydd. Enghraifft ni'n chwarae chwaraeon a mae pobl yn gorfod dod i nabod ei enwau. A jyst gweithio mewn tîm, mae lot o hwyl a sbri. Yn y prynhawn mae gyda ni Amir yn dod mewn, Mr Formula a Bethany Williams i wneud sesiwn TikTok, felly mae digon o bethau mynd mlaen me. Pwysigrwydd y diwrnod heddi yw, i fod yn onest, yw i ddangos i'r myfyrwyr yr cyfleoedd sydd gyda nhw yn y Gymraeg a bod e'n holl bwysig i nhw i gario mlaen siarad y Cymraeg, bod nhw ddim yn gadael yn yr ysgol achos dyna beth ni'n gweld a dyna'n swyddi yw i sicrhau bod digon o bethau mynd mlaen a i gefnogi nhw gyda'r iaith.